بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. 252-нчи гьадис. Бу гьадис, иншааллагь, бизин чакъыражакъ. Юртну къадиси болгъан адам, юртда адамланы арасында эришив болгъан заманда башын тутгъан адам, барып, эшитгендокъ, барып, не болгъан арагъызда деп, шулай бармагъа, алгъасамагъа чакъыра. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннаты. Онда янгыз къади де болуп, насигьат этип, оьрден туруп айтып тюшюп турса тюгюл минбардан. Олай турмай, адамланы арасына гирип, шолай маслагьат этмек. Сонг бу гьадис англатажакъ Абубакар асгьабаны сыйлылыгъын. Бу гьадис англатажакъ намазда тербенме ярайгъан вакътилени. Бола чы, яш къайнар затгъа тийип бара, бишеген отгъа тийип бара, токгъа тийип бара. Яда буса биревню телефону оькюре, янгыра, сарыны булан, оьзю намазда булан тербенмеге токътагъан. Къуру къайтарма яраймы? Шолай намазда бурулма яраймы? Бир-бирде намаз къыла турасан, артда бир зат бола тура деп шеклене юрегинг бек. Бурулма яраймы намазда? Шону англатажакъ. Сонг намаз къылагъан адамгъа нечик англатма сюесен бир затны, гелдинг тез, намаз къыла парахат. А сен срочный айтма тарыкъ затынг бар. Заман ёкъ артгъа салмагъа. Не айтма тарыкъ, нечик англатасан? Шу гьадис англатажакъ Абубакар асгьабаны сыйлылыгъын ва Абубакар асгьаба нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюе эди. Къарагъыз. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه. Хабаргъа къарагъыз. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, بلغه, етишди хабар, أن بني عمرو بن عوف كان بينهم شر. Бир къавум, Авфну уланы Амр деген къавум яшларында бир эришив болду. Эришив, давчулукъ болду. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, хабарны эшитгендокъ чыкъды деп айта. يصلح بينهم, шоланы арасында маслагьат этмеге. Янгыз барамы? في أناس معه, оьзю булан бирче, дагъы да къарап, гьа, гел гьали, сен де гел, сен де гел деп, бираз уллулардан, бир гьакъыллылардан алып барды. Гёресен, къара, нечик болма тарыкъ имам деп айтагъан зат. فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت الصلاة. Баягъы онда чыкъма, барма айланагъан ёлда бириси къонакъ этейим деп гючден къарышып къонакъ этген. Шо аралыкъда намаз да болгъан. حانت الصلاة. فجاء بلال إلى أبي بكر الصديق رضي الله عنهما. Билал асгьаба Абубакар асгьабагъа гелди дей. Аллагь рази болсун экисине де. وقال, айтды: يا أبا بكر، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бираз токътатды бирлери. وحانت الصلاة, намазны вакътиси де болду. فهل لك أن تؤم الناس, сен имам болуп къалып боламысан деп айтды дей, намаз къылдырып. Ай, асгьабалар Пайхаммар гелмесе намаз къылмай болгъан. Ону буса къонакълар къонакъ этип бирлери къалгъан. قال: نعم إن شئت, яхшы, сен сюемисен, болайым деген. فأقام بلال الصلاة, Билал асгьаба къамат салды намазгъа. وتقدم أبو بكر, Абубакар асгьаба алгъа чыкъды. فكبر وكبر الناس, Аллагьу акбар деп намазгъа къол байлады. Ва бары да адамлар да къол байлады. وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы саффуланы арасындан юрюй туруп гелип, саффуда, ай, сатруда, шо адамлар оьре турагъанда йимик оьре туруп намазгъа къошулду деп айта. فأخذ الناس في التصفيق. Баягъы инсанлар булай хас урма башлайды. Ай, Абубакар асгьабагъа англата, Пайхаммар гелди, къара, не этме тарыкъ буса эт деп англата. Артгъа чыгъамысан, продолжать этемисен. وكان أبو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته. Абубакар асгьаба намаз къылагъанда бурулагъан адам тюгюл эди. Ай, Аллагьгъа бакъгъан кюйде алдына къарап намаз къыла эди. فلما أكثر الناس التصفيق التفت. Баягъы артда хас урагъанлар кёп болгъан заманда, кёп хас ургъан заманда, التفت, бурулду. Артда не болуп бара экен деп. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم, къараса, артында оьре тургъан Аллагьны элчиси. فأشار إليه رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар ишара этди. Ай, ерингде тур деп ишара этди. Юрют намазны деп. فرفع أبو بكر رضي الله عنه يده. Баягъы Абубакар асгьаба къолларын гётерип, Аллагьгъа дуа этип, «Алгьамдулиллагь» деп, фагьамидаллагь, макътав этди. Ай, не затгъа макътав этди? Пайхаммар гелгенине, шону гёргенине, шону алдына чыгъып намаз къылдырмагъанына Аллагьгъа макътав этди. Гьали алдына чыгъып намаз къылдыра тура, шону продолжать этмегенине. Ва ражаал къагькъара, билгендокъ артгъа багъып, бурулмагъан кюйде аякъларын артгъа алып къайтды дей. Вараагьу, гьатта къама фи саффи, шо саффу бар чы, саффу дей, адамланы арасына гирди деп айта. Ва такъаддама Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам алгъа гелди деп айта. Фасалла линнаси, адамлагъа намазны къылдырды. Абубакар къылдырып тура эди, артгъа тайгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам алгъа чыгъып къылдырды. Фаламма фарагъа акъбала алан наси. Намаз къылып битген заманда парахат адамлагъа бурулуп айтды деп айта. Айюгьан нас, гьей инсанлар, ма лакум гьина набакум шайъун фис салати ахазтум фит тасфикъи. Сизге не болгъан? Бир зат болса, намазда хас уруп башлайсыз деп айтды дей. Хас уругъуз деп айтмагъан чы Пайхаммар алайгьиссалам олагъа, намазда бир зат болса. Иннамат тасфикъу лин нисаи, хас урмакъ къатынланы иши дей. Гьали гёребиз чи биз, айрокъда сарынчылар да бар шо хас ура. Хас урмакъ эргишиге ошайгъан зат тюгюл. Намазны ичинде. Намазны ичинде къатынлагъа хас. Ман набагьу шайъун, эгер намазда бирев бир затны эс этсе, фи салати, фалякъул, айтсын эргишилерден, «Субгьаналлагь» деп къычырсын дей. «Субгьаналлагь» деп. Фа иннагьу ла ясмагьу агьадун гьина якъулу, гьеч адам шону эшитмес айта туруп, «Субгьаналлагь» деп, илла илтафата, бурулуп тюгюл эсе деген. Ай, сени артынгдан бирев гелип «Субгьаналлагь» деп къычырса, сен намаздамысан да, бурулуп къарама ярай, не болгъан экен деп. Бурулуп къарама ярай, не болгъан экен деп. Я Аба Бакр деген, гьей Аба Бакр деген. Огъар сонг ата Абу Бакр асгьабагъа айта. Ма манаака ан тусалли бин наси? Сени не зат гери урду къылып турагъан, къылдырып турагъан намазынгны юрютмеге? Артгъа тайды чы, артгъа тайгъанда Пайхаммар алайгьиссалам ону гьали теберип айланмажакъ чы. Тайгъанда къантып алгъа геле къалды. Гьина ашарту илайка, мен сагъа орам этген эдим, ерингде тур деп айтып. Факъала Абу Бакр, айтды о заман: ма кана янбагъи либни Аби Къухафа ан юсаллия бин наси байна ядай Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къухафаны уланына деп айта. Ай, Абу Бакаргъа деп оьзюню, олай да айтмай оьзюню атын. Оьзюню атасыны атын айтып айта. Ону уланына тийишли болмады адамлагъа намаз къылдырмагъа Аллагьу Тааланы элчисини алдына чыгъып деп. Шолай оьзюню узрусун да айтды. Муттафакъун алайгьи, ал-Бухари ва Муслим. Бу ерде гёребиз, Абу Бакар асгьаба нечик Пайхаммаргъа абур эте болгъан. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону артындан намаз къылмагъа да оьзю де рази эди, орам этген эди. Бу да англата Абу Бакарны сыйлылыгъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында ва Пайхаммар ону сюймеклиги. Гьали сен сорайсан, маслагьатгъа не зат къыйыша мунда деп. Маслагьатны гьакъындан сёйлейген тема чы. Маслагьатгъа къыйышагъан ери, Пайхаммар алайгьиссалам алгъасап, шонда бараман деп чыкъды чы. Гьали артын сёйлемей къойду. Намаздан сонг баргъан о, по-любому, тюгюлмю? Тек намазгъа гирип, намазда болгъан затны хабарлады. Тек алгъасагъан эди. Мунда гьасили, Къубаны агьлулары ташлар булан атышып, бир-бири булан яхшы кюйде эришив болгъан. Намазны вакътиси гирди деп айта, экинни намазны вакътиси болгъан. Англашылдымы? Мунда бирдагъы англатды, бир намазны эки имамны артындан къылып къоймагъа ярайгъан вакътилери, ерлери булан. Масала, бир намазны имам къылдыра тура эди, танаву къанап, тутуп танавун гетди. Ону орнундан артындагъы башгъасы чыгъып къылдырып къоя. Янгыдан негет этип намазгъа, янгыдан зат этмей, о да имам боламан гьали мен деп. Юрегине негет этип имамлыкъгъа, о бириси тая къала, бу къылдырып къоя. Салам бермеген кюйде артдагъылар. Шолай. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бу гьадис англатды намазда тербенме ярайгъанын, кёп тербениш болмагъан сонг. Бу Къухафаны аты? Усман, Абу Бакар асгьабаны атасыны аты Усман болгъан. Да. Кунья, как фамилия, ат этмей бу. Кличкасы. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.